ƀôn sang khăp ing Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu ta kơ tơlơi lông lăng, tơlơi truh rŭng răng. Mă tơlơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi lông lăng hăng tơlơi rŭng răng mơ̆ng pă ñu biă, yua mơ̆ng pă biă, tơlơi yua ta ană ƀôn sang ta pô. Wơ̆t ta pô đưm đă hlâo mơ̆, ta ƀu thâo kơnăl ôh kơ tơlơi hơdip ta pô lĕ tơ či. Yua anŭn yơh, ta đing. Mă ta đing kơ ñu ngă, mă ta đing hiư̆m pă. Ta hil, mă ta hil kơ ñu ngă, ta pơdjai dơ̆ng gơ̆p ta. Mă ta đing yơh, ta rŭng. Mă ta đing anai yơh, ta pơngă gơ̆p ta, ta pô. Yua ta pô ta ƀu thâo krăn ôh. Sang ta hă ƀôdah sang arăng. Lŏn ta hă ƀôdah lŏn arăng. Yua anŭn ta đing yơh. Mơ̆ng ta đing hiư̆m pă, ta ngă ayăt yơh. Ngă ayăt kơ ta pơdjai gơ̆p ta. Yua anŭn tơlơi anai hă anai lu mơnuih, đa kiăng tui ĕp kơ tơpul. Tui mơnuih lĕ tơpul mơi anai djơ̆. Anŭn tơ kâo tơña ih anŭn, ai ñu tơpul thâo pơtlaih ană ƀôn sang mơ̆n ai ñu tơ. Tơ kâo ƀuh, ñu tơpul anŭn. Tơlơi anŭn ñu tơlơi pơkah kâo lĕ. Lĕ thâo krăn sĭt ta pô anŭn. Ta ƀu kiăng ngă tơpul yơh. Čang ta tơpul lĕ. Lĕ thâo krăn anŭn ta lĕ. Tih, anŭn, ană Đêga mơi, tih, ană Đêga ta mơi, ană Jrai Be ta mơi. Yơh yơh. Ta sĭ jing sa ai rơbit ta. Lĕ thâo wơ̆t yơh anŭn. Tơmơ̆ lĕ tơpul anai tơpul dih yơh. Tơlơi tơpul anai yang sat lĕ dưm. Yơh yơh. Dưm lui. Yơh yơh. Yang sat lĕ dưm lui. Sampai ƀing đa met wa khua mơduôn đa ƀing ñu thâo hrăm bĕ. Thâo thâo bĕ. Yua mă ñu dưm abih laih. Oan yơh tơlơi ƀuăn pơ anăp Ơi Adai lĕ, đaŏ Ơi Adai lĕ. Ƀuăn hơ̆ pơ anăp Ơi Adai. Ƀuăn hơ̆ pơ Ơi Adai, anăp Ơi Adai lĕ. Tŭk krong ĕp anăp ƀôn sang, mơnuih ƀôn sang anăp plơi pla. Anai tơlơi mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih, mơ̆ng ta khul ta, mơ̆ng ta jơnum dih. Ta jơnum tơlơi hlâo, ta lĕ mơ̆ lĕ đaŏ Yuan tơ, anai Yuan anai kơ mơ̆ tơlơi Yuan lĕ đaŏ đaŏ anŭn kơ. Čăm piêng arăng tơlơi jơnum ƀu ta đưm đă. Jơnum Ơi Adai ƀu anŭn. Khul ñu blung anŭn. Anŭn tơ ñu anai, ñu mă ta, ñu čăm ta. Ñu krư̆ ta, ñu lĕ, mơi đaŏ gì, mơi đaŏ gì. Ta ƀu ta, ta lĕ, ta con người đaŏ Chúa Trời ta lĕ. Mơi đaŏ, đaŏ Mi, đaŏ Pháp, ñu čăm piêng ta. Ai, ñu mă tơlơi soh ta, ñu mă kơ ta, čăm piêng ta. Anŭn yơh. Tơ mơ̆ng ta hơdip mơ̆ng đưm đă đah hlâo ta, tơ mơ̆ Yuan anŭn, tơ lăk mơ̆ng tơkeng, kâo truh, kâo prŏng, kâo thâo min, thâo ƀuh bĕ anŭn. Thâo hyu kĕ mơ̆ thâo ƀiă lu. Ƀu sa čô, sa čô Yuan anŭn. Pơtlăng tơ mơ̆ tơlơi rŭng răng, mơnuih ƀôn sang. Mơ̆ tơlơi mơak mơñai, pơtlăng. Lĕ pơtlĕ tlô, tơdah anai hyu pơklŏng êlan, tơdah lĕ hyu pơ-ê, hyu čuă ngui, hyu ƀut ƀôn anai ƀôn dih. Mơ̆ tơlơi rŭng, mơ̆ tơlơi rơngot, mơ̆ tơlơi rơngot. Tơ mơ̆ rai Yuan. Lĕ đưm lŏ lĕ huĭ kơ hyu pơtlĕ, huĭ kơ lơmông, huĭ kơ jrang. Anai pơ-ê anŭn lĕ huĭ kơ pê, huĭ kơ tlan. Huĭ anai, tơ mơ̆ tơ̆ng ta anai. Anai ƀơi lăn huĭ kơ Yuan mơ̆, Yuan mă dih. Anai pơtlĕ Yuan đaŏ ƀing sŏ ƀơi lĕ, pơtlĕ anŭn mă mơ̆ ƀôn sang. Tơdah đaŏ Ơi Adai, lĕ đaŏ anŭn čŏng Mi, čŏng nhà nước ñu lĕ. Lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng ñu lĕ kơ ta. Ĕp anŭn ñu pơkĕ ñu pơjŏ. Anai anŭn ƀing tha kơ đưm kơ lĕ, kơ lĕ mơ̆. Lĕ ƀrăm wê mơ̆ pơnah djŏ hlâo. Lĕ ƀrăm tơpă mơ̆ lĕ pơnah pơjŏ. Ĕp tơlơi Yuan pơai, tơlơi Yuan ngă kơ lĕ. Lĕ ta mơnuih pô lŏn đaŏ Ơi Adai hiam, sĭt tơpă ta hrăm ta. Tơm lĕ ta soh, lĕ pơkơdơ̆ng klĕ kơ ñu hơi. Lĕ blah ngă ñu hơi lĕ. Ƀing ta tơm mă krư̆ ñu hơi lĕ. Ƀing ta tơm krư̆, tơm pơdjai ñu hơi lĕ. Ƀing ta mơ̆ tơm mă lŏn ala ñu hơi lĕ. Tơmơ̆ yơh. Ñu anai nao ñu nao anai. Mơ̆ng tơ mơ̆ rai ñu anai. Anai ƀing ƀing ană ƀôn sang plơi pla ta, ñu lĕ hơdip mơak hăng Yuan. Hơdip mơak, mơak Yuan čem pơ ñu păng. Ƀơ̆ng hrơi anai, ƀơ̆ng hrơi mơdih, ƀơ̆ng hrơi kơdih. Ƀu mơnuih ƀôn sang. Anŭn yơh. Hăng kơ ƀơ̆ng kơ anai ngă hmam dih. Ƀăng sa thun, wơ̆t mơ̆ thu anŭn. Ƀôn mơnuih ƀôn sang ta đưm đă đah hlâo. Pơ ñu hĭ anai. Kơ prăk anai yơh, kơ pơdjai, pơdjai ƀôn sang. Pơdjai ană plơi pla. Hrăm hĭ mục sư, ngă hĭ mtông, ngă hĭ mtao. Anai arăng lĕ khua apah prăk anŭn. Khua apah prăk yơh. Anai ƀuh yơh anai. Ngă mục sư, hĭ anai, đaŏ lĕ anai mơi brơi. Mơi brơi, mơi mì tôm, mơi prăk. Hĭ anai dŏ. Pơ đưm hlâo. Ta đaŏ năng djŭp năng ê, ta đaŏ Ơi Adai. Hmâo yơh. Anai ñu lĕ đaŏ. Kơkuh kơ rup anŭn kah, kĭ anăn kah. Anai lĕ kơkuh kơ rup anŭn. Anai tơlơi abih bang Mi, Prăng, tơlơi Thái kơ cũng hmâo mơ̆ tơlơi đaŏ kơ mơ̆ hĭ. Kơ đaŏ yang kơ mơ̆ kơ. Kơ ta mơnuih pô lŏn, ta cũng đaŏ, đaŏ Ơi Adai ta. Mi kơ đaŏ mơ̆ kơ. Tơlơi ta kơ đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Anŭn yơh. Pơ anai tơ̆ng ñu mă ană Jrai ƀe ta čăm ƀing ta, krư̆ kơđăl ta. Brơi kĭ đaŏ kơ ñu. Ĕp lŏng kơkuh kơ rup ñu. Kơ Bác Hồ. Anai ñu lĕ tơ̆ng lĕ prŏng, prŏng Bác Hồ kơ Yêsu ñu lĕ. Ñu ƀu thâo hluh, Yuan ñu kơ. Anai yơh ơi Phạm Xuân, ơi lĕ ñu lĕ. Hơtui, hơtui anŭn số điện thoại Chúa Trời ñu lĕ. Hlơi čuă trơi. Hơtui lĕ ƀing sŏ sang ñu. Ĕp anŏ pơgiă anŏ ñu hơi, anŏ pơblar. Ơi Adai ƀuh laih, ñu blar. Ơi Adai ƀuh laih, Ơi Adai thâo laih. Bruă ñu ngă, bruă ñu laih. Anŭn ƀing ƀrưh khĭng hĕ kơ Ơi Adai. Tơdah hrơi ñu či bưp anŏ tơlơi khĭng hĕ anŭn đuaĭ wĭt pơ ñu. Tơdah hrơi bruă anŭn. Anai abih bang met wa khŏm tuan. Anai tơlơi ta anăk Jrai ƀai. Đuaĭ laih mơ̆ng čar ta dih. Đuaĭ anŏ pơ yua, mơ̆ng đưm đă rai hlâo ta ƀu thâo đuaĭ bruă hrup jing anai. Tơ mơ̆ rai Yuan ñu anai, đuaĭ đa čar Kampuchia, đa čar Thái, đa čar Mi, đa čar Prang, đa čar Sơlơn, đa čar lu kơ ăp kơ ăp. Dŏ hmâo dơ̆ng mơ̆ kơnŏ. Hmâo dơ̆ng mơ̆ anŏ pơkơđe wĭt kơ anŏ ƀing jŏng dơi. Ƀu thâo mưn, ƀu thâo huĭ, ƀu thâo plei, ƀu soh kơ anŏ ta lĕ ta tơbrơi mơ̆. Kơ anŏ mơ̆ ih. Mơ̆ ih kơ mơtlaih ƀu laih, kua laih LC. Jăm nao trŏ kua laih mơ̆ng LC dơ̆ng. Ƀu ƀuh tơ ƀu thâo dơ̆ng ơi adai, ƀu tơguan dơ̆ng. Ƀu tlăng ƀu thâo hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap, ƀu čŭ lŏm, ƀu gum gŏp nao rai dơ̆ng tah. Dŏ ngă dơ̆ng mơ̆. Kơ hrup prah lĕ. Kơ hrup prah dơ̆ng mơ̆. Pơ arăng dưm brơi anŭn. Dŏ krao brơi, či ngă ƀing jŏng dơi dơ̆ng mơ̆. Ƀu thâo arăng ngă kơ ta. Hlơi ngă kơ ta. Anai tơlơi khăp anai lĕ lơmang lăm dŏ. Gơ̆m lĕ lơmông, lơmông pơčač tơlơi anŭn. Anai trŭn lĕ lơmang lăm dŏ. Lơmang dŏ, gơ̆m lĕ lơmông anŭn. Anŭn. Anai hrup anŭn dơ̆ng anai. Anai ƀu čar mơkă čar mơkŏn anai. Đa anŭn hơp ham hĭ prăk kăk, đa kơnăm tam anŭn. Pơđai ƀing jŏng dơi. Aduah ană plơi pla ƀôn sang. Anai tơ hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi khăp, tơlơi pap ta. Tơ hmâo yua tơlơi khăp, tơlơi pap ta. Anai dăm lĕ abih bang lĕ mơ̆ng gir ĕ, krŭ ĕ, ngă ĕ. Anai tơ hmâo anŏ ngă, tơ hmâo anŏ gir. Arăng lĕ ƀing tha đưm đă ră hlâo ñu lĕ. Mơnơ̆ng pĕ tơ sah tŏng trah tơ rai, tơ mơ̆ tơ tha tơ djai ñu lĕ. Anai tŏ tlia hlâo dơ̆ng, tŏ tŏng kăn jưh, tŏ sat ƀơ̆ng ƀơ̆ng ƀăn ƀai wĭt yua ih. Anai tơ hmâo. Pơlui abih yơh. Anai ñu lĕ 90 drơi triu. Ih. Pơmơ̆ đŏk rai. Pơmơ̆ tơlơi đaŏ anai. Pơmơ̆ tơlơi đaŏ anai. Ñu lĕ dŏ ƀơ̆ng, tơm mơ̆ sa drơi mơ̆ lu, jĕ mơ̆ tơlơi. Anŭn yơh. Anai anŭn mơ̆. Ta mơ̆ pơñen mơ̆ mĭn yơh, pơđai kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Pô tơlơi kơ lĕ, tơlơi gŏp pơtrah anŭn. Pô đaŏ hĭ lŏn arăng lĕ, kĭ hĭ lŏn arăng lĕ, hĭ khĭn nao tơ̆ng ta. Anŭn yơh. Anai yơh mơ̆ ih hlăk ngă pluh ta tơlơi juăt. Tơlơi juăt anŭn čang glŏm yơh kơ ñu tơ̆ng ta. Anai lĕ čang kra kơ lĕ, tơlơi pla lĕ. Yơh ƀĭt ƀuh ling klang kơ bruă tơ̆ng. Pô mơ̆ thâo pơngah lui lĕ. Anai thâo kra tơ̆ng. Prai abih yơh, yang sat lĕ prai abih yơh. Ơi Adai čang lĕ. Bruă Ơi Adai. Samơ̆ bruă anăk mơnuih ta. Ta anăk mơnuih, anăk Dêga, anăk plơi pla ƀôn sang ta. Hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap, hmâo tơlơi čŭ lŏm, hmâo tơlơi gum gŏp. Tơlơi tơnap tap, kiăng ba, kring ba. Anŭn tơlơi anŭn, tơlơi đaŏ ta. Anai mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ tlaih lĕ đuaĭ lĕ ƀơ̆ng kŏn anai kreo tơ̆ng jŏng dơi dŏ. Arăng brơi prăk brơi mah, brơi ôh anŭn, tui arăng anŭn. Ta tơƀuh tơ̆ng ta, met wa ta, jŏng dơi ta, dơi mơ̆n ƀôn sang ta, ƀing dŏ pơ sang krư̆ tơnap đuaĭ anŭn. Anŭn yơh. Yơh tơm brơi tơm dih anŭn. Yơh tơlơi anŭn tơm brơi tơm dih. Dŏ hơdip ƀơi lŏn ala ta ngơ ta dih anŭn. Yuan ngă kơ ta lŏm ta, yơh tơm brơi tơm dih. Yơh mă anăk ƀôn sang. Pơjrep ƀơ̆ng hĭ drah anăk ƀôn sang, ƀôn sang ngă hmua anai tơ hmâo prăk kăk lĕ. Mă ƀôn sang phak hĭ 1 triệu, 2 triệu, 3 triệu. Mă hĭ dih kơ. Lĕ kơ mơ̆ lŏp, thai lŏp. Lĕ kơ ƀiên sô, lĕ kơ mơnil. Dih anŭn. Ta mơnuih mơ̆ trình độ, mơ̆ tơlơi hrăm. Mơ̆ mơtŏm blang mơnuih ƀôn sang. Lĕ tơ mơ̆ yơh mơtŏm blang ƀôn sang, lĕ mơ̆ tơlơi hrăm tơ̆ng yơh pơjrep mă anăk ƀôn sang tơ̆ng. Thu mă anăk ƀôn sang tơ̆ng. Tơm lĕ anăk ƀôn sang mơ̆ lĕ ngă kơdơ̆ng lĕ hăng ñu hơi. Ƀu tơlơi ñu ngă anŭn mơ̆ jom hĭ abih tơlơi ñu ngă anŭn. Ñu hơi dŏp tơm ta mơnuih anăk ƀôn sang hlâo. Mă tơm ta hlâo. Yua anŭn met wa, ih ƀuh laih, tơlơi kơ tơlơi čun ruă ruai, ta ƀuh lŏm ta. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ƀuh laih arăng ngă tui anŭn anai. Ăt tŭ ñu kơ Yuan mơ̆. Nao pơ Mi, dŏ ĕp tơpul mơ̆, dŏ pơ Việt Nam, dŏ kah tơpul mơ̆, tơpul Đêga. Tơpul Thuần Túy. Tơpul Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, ñu hĭ ngă ƀuh yơh. Kơ tơlơi kơ đa Đêga ai đê, đa čư̆ lĕ đa, đa kyâo lĕ đa ƀuh yơh. Thâo hĭ ngă. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh rơngot mă met wa ih ƀôn sang khăp ih ah. Tơlơi anai. Yua anŭn lu arăng tơña, tơpul anai, tơpul adih. Đa tơpul ƀuh rơnŭk anai Yuan hĭ dưm pơ ta. Ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ta dưm mơ̆ Yuan hŏ. Yuan. Tơpul ih mŭt kơ pha mơ̆ ñu dưm ƀuh yơh. Tơpul ih Duen pha mơ̆ ñu dưm. Tơpul Mơčăm pha mơ̆ ñu dưm. Tơpul ană čư̆ pha mơ̆ dưm. Tơlơi kơ hmâo tơpul kơ dih. Tơpul lăm kơ Krist hmâo mơ̆ ñu ngă. Yua anŭn yơh, tơlơi anai ta pơrŭng ta tơpul. Ñu đang rĕ anai hai dơ̆ng ñu thêm kơ tlôn. 51 dơ̆ng lĕ 6. Ñu lĕ phun rô nó chống lưng người khủng bố ñu lĕ. Ƀă lah. Ñu hrăm dơ̆ng anŏ, ñu ngă anŏ, Yuan anŏ pơgel. Ñu lĕ người không chống lưng, chống lưng dơ̆ng ñu lĕ, chống lưng người khủng bố dơ̆ng. Tơ ƀuh anŏ lĕ dơ̆ng. Lĕ yơh, tŭ păk tĕt yơh. Ƀu hlơi anŏ khủng bố anŭn, hlơi Phrô, hlơi chống lưng anŭn anai. Anŭn kâo lĕ, ñu thâo hĭ ƀuh. Cộng sản kơ. Anŏ cộng sản anai anŏ ñu lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ih ƀuh laih, kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi yơh tlĕ, abih bang bruă brơi ih thâo, pơmĭn mă bruă kơ ană ƀôn sang, anăm pơmĭn kơ tơpul ôh. Hlơi pô ñu pơmĭn kơ tơpul anŭn brơi ih thâo klă, tơ ñu pơmĭn kiăng ngă khua. Pơ ih ngă khua kơ lĕ kơnăp dŏ ană ƀôn sang dŏ kơdŏp, ană ƀôn sang dŏ hlŭn, hlŭn hlăt arăng, ană plơi pla dŏ kiăng ră pơdjai, pơ ih ngă khua hlơi ih wê. Tơlơi rơngai ƀơi tơ ih kiăng ngă khua ngă yơh met wa, ană mơ̆n ană tring ah. Anŭn lĕ hlơi dŏ ngă asâo Yuan brơi ih thâo răng. Ră anai ayŏng adơi ta hmâo tơlơi khăp prŏng pơmă, dŏ pơ Thái tŭ, dŏ pơ Mi tŭ, mơi khăp prŏng pơmă. Ƀing ih ñik mơi anŭn tŭ, anai tŭ, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh, mơi thâo met wa. Anŭn lĕ ƀing ih thử thách kơ mơi, ƀing ih lĕ glĕ wĕ, pơtah hăng mơi ngă hăng mơi. Tơdah mơi kiăng ngă tơ ih mơ̆n. Rơnŭk anai rơnŭk rin răm anai ih ƀuh ah. Ƀing ma túy pơ plơi pla dêh lu mơ̆n. Ƀing tơlơi dăp hmâo mơ̆n. Yua anŭn mơi lĕ pơthâo pơ tơ ih. Met wa ană tring. Hlơi ngă asâo Yuan anŭn. Mơi ƀu kiăng ngă tơ ih ôh. Tơdah ƀing ih ngă mơ̆n lah, mơi ngă tơkơt mơ̆n leh. Mơi gir mă bruă arăng hmâo prăk, mơi brơi ƀing ñum pai kơ leh lah, leh ôh. Ƀing ih ngă asâo Yuan anŭn. Ih anăm dŏ pơ să anŭn nao mơ̆n, ƀing ƀu glĕ, ƀu wê ngă kơ bơnai ih hă. Ih ƀu nao pơ hmua ih hă. Arăng ƀu lui kơ ih ôh. Tui plơi kâo, plơi kâo pô kâo thâo. Hmua či ƀơi, či ƀơi kâo thâo. Anăm lĕ mơi ƀu thâo ôh. Tui krong pa anai, anai thâo mơ̆n. Hmua plơi să tơm čô ngă công an, tơm čô ngă asâo Yuan ñu thâo. Hiam tơlơi anŭn anŏ mơi ƀu kiăng ngă ôh, ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn brơi ih thâo plih yơh. Ih khŏm plih yơh, tơlơi anŭn. Arăng kiăng ngă ta mơ̆n đôč, samơ̆ abih bang bruă mơi khăp pap tơ ih anai tring. Yua anŭn tơgrăp hrơi mông grăp lĕ mơi mơdah đĭ kiăng hmâo pơlir, hmâo tơlơi khăp. Pơ ayŏng adơi met wa khua mơdôn dŏ čar rơngiao. Sa pran sa jua, anăm pơkah phung, anăm lĕ tơpul anai tơpul adih ôh. Hlơi ngă tơpul anai ƀing ñu gah Yuan anŭn met wa brơi ih thâo klă. Anŭn anai mông anai ayŏng adơi, hlâo abih mông laih, mơi tlaih čun lu dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp hmâo mông. Anai lĕ, dŏ ayŏng adơi kơmơi, kiăng jih, bơni ta ƀă anih ƀă plơi. Tơdah ih hmư̆, dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê ka ƀu tŭ mơnum ôh, ka ƀu thâo klă ôh, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ, lơ̆m hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ tơ ih. Ơ ayŏng adơi, bơni bang.